tab tom khawb qhov ncej zoo li qhov nej pom ntawm no, xab cov ncej, qhos cov ncej ntxiv, kom lub tshav nyeej cov ncej laj kab li tias cov nqaj tuav kom tau maj tab thas. Hav tawv tawv sib zog khawb kawg nkaus li. Peb lub nroog Loob Xas yog ib lub nroog kho siab. Qhov nej pom ntawm no yog yawg hlob Nais Npab Thoos uas nyob rau hauv lub nroog Loob Xas no yog lub tshav nyuj sib nraus. Tab tom txhos ncej zom zaws zoo li qhov nej pom ntawm no. Yeej yuav ua kom muaj meej muaj pem raws li lo lus hnov paj paws tseg. Yog lub koom haum zaum no yog yuav qhib muaj kev xws li yuav muaj cov nyuj sib nraus uas yog cov nyuj muaj koob nrov npe yog yuav caw xws li nyob rau sab nroog Vias Cas thiab sab Xiav Khuam tej muaj cov phooj cov ywg yog yuav caw tuaj koom nrau nyob rau hauv yog lub npuam nyuj sib nraus no. Yog li ntawd yog yeej xov laj kab muaj meej los li qhov nej pom ntawm no. Cov tub seev suab paj ntsuag thiab cov tub ntxhais hluas uas hais kwv txhiaj lus taum yog yuav caw tuaj muaj kev lom zem nyob rau yog lub koom haum zaum no. Dhau qhov ntawd nws tseem muaj las vas txog rau ntawm cov nyuj sib nraus. Tus tau zeeg ib yuav tsum yog tus nyuj loj thiab tus nyuj yuav tsum yog nrau mus tau zeeg ib. Qhov kuv muab tham los mus no kuv tau nrog yawg hlob Nais Npab Thoos tham me ntsis me ntsis ua ntej puas tas thaum kuv tuaj txog. Ces thov zam lub txim rau nej ib tsoom saib sawv daws hais tias qhov kuv thaij tsis tau yawg nrog wb tham no qhov yawg los ho muaj hauj lwm thiab tsoom hlob pem phab nej nyuam tham lawm los ces thiaj tsis tau nrog nej tham. Muab yawg nrog kuv tham tso tau rau nej saib. Tiam sis nej sib cog siab saib na, nws yuav pawj pes thas kas yuav tsum yog vas thib 17 mus txog rau vas thib 25, cov nyuj nrau yog vas thib 23 mus txog rau vas thib 25 na. Zaum no kuv los nyob kiag rau hauv lub plawv dawj, lub tshav nyuj sib nraus los lub plawv npom nyuj sib nraus uas yog nej pom txhos ncej ntsawm zaws ntawm no, pib xov sab laug ntawm no los mus lawm ntag na. Tab tom xov laj kab, zob tib co ntoo zoo zoo thiab cov ncej laj kab zoo zoo xwb. Yog ib lub npuam zaum no yog ib lub npuam tau maj tab tham thiab maj tab kawg nkaus li, yawg hlob Nais Npab Thoos lub tshav nyuj zaum no na. Yog tsis muaj kwv tij neej tsa nyob rau sab ntuj tim ub pab los yog tias tsis muaj nyiaj tiag tiag ua tsis tau na, peb ua neeg nyob. Yog koj muaj nyiaj lawm koj ua dab tsi thiaj yuav tsheej haj. Yog li ntawd Looj Peev los ua lub npuam nyuj sib nraus ntawm no yog ib qho tag tus peev ntau tas zog li. Yog tsis muaj nyiaj ua tsis tau tiag tiag na. Nej cov phooj ywg thib nyob rau kev deb kev ze yog nej pom qhov clip video no nej npaj sib cog los siab saib. Nrau yog vas thib 23, 24, 25. Ua kev lom zem qhib yog lub koom haum zaum no na. Sab ntawm ncaj ncaj ntawm no muaj cov ntoo yas pha las nyob ze ze rau ntawm ntug tshav nyuj sib nraus ntawm no, uas yog cab cov nyuj tuaj nyob rau ntawm no yuav tsum yog muaj chaw nkaum ntxoo zoo li qhov nej pom ntawm no. Dav kawg nkaus na, nyob rau yog lub tshav uas nyuj sib nraus ntawm no na. Sab nej pom ntawm no yog sab taw roob Phu Nyoog. Lub roob Phu Nyoog no niaj hnub nim no tseem muaj nas ncuav nas txheeb nas hooj twm. Yog koj tau nqa riam phom mus rau lub roob Phu Nyoog no lawm, koj yuav tsum tua kom tau txog li ib ob phom, los yog tias kom tua tau li ib ob tug yeej tsum tau noj xwb xwb. Mus hmo twg yeej tsum tau noj xwb na, lub roob Phu Nyoog no na, roob nas noog. Nyob rau lub teb chaws Loob Xas no, ces lub roob Phu Nyoog no yog lub roob muaj nas noog tshaj plaws li. Yog koj nquag laij hav zoov, koj mus hmo twg koj yeej tsum tau tua xwb xwb na, lub roob Phu Nyoog no na. Ncauj ke los ncaj ncaj ntawm hauv koob ntawm no, yog txoj ncauj ke los nram nroog Vias Cas los, kuv ib qho pom ntsim ntsuag muaj tus kab tho ib qho zoo zoo li qhov ntawm no, dawb lwm lias qhov no pem tid los, yog txoj kev loj los nram nroog Vias Cas los, los poj nqi lias los rau hauv lub hav hauv no lawm, mam li los nkag rau hauv peb lub nroog Loob Xas no na. Dhau ntawd faib lo lus tseg rau nej cov phooj cov ywg, tsis hais tus nyob deb nyob ze, yog nej pom kuv qhov clip video no, nej sib cog siab saib los tias nej npaj siab tseg, nej tuaj koom tau na. Nyob rau teb chaws Loob Xas no chaw pw muaj ntau ntau, thiab dhau qhov ntawd cov qhua tshwj xeeb thiab tias los koom yawg hlob Nais Npab Nthoo zaum no, nej kav tsij npaj tuaj na. Peb rooj teb no muaj cov ab maiv zoo zoo nkauj ntxim hlub los yeej muaj coob heev. Yog nrhiav poj nrhiav sev rau peb cov tub hluas, kav tsij tuaj na. Zaum no yog yav pawj uas yog ib qho kev lom zem tshaj plaws nyob rau ntawm peb lub nroog Loob Xas no. Yuav tham hluas nkauj yeej meem tuaj, yuav saib nyuj sib nraus yeej meem tuaj na. Yog li ntawd hnub no kuv coj nej los saib me ntsis me ntsis li qhov nej pom ntawm no xwb. Sib cog siab saib lwm niaj lwm zaus, los yog hais tias vas cas puag tom ntej, kuv mam li los mus preview txog ntawm yog tus nyuj sib nraus uas yog thauj Thaib teb los, yog yuav cab los ua tus nyuj caub phaj uas yog nrau zaum no yog lub koom haum hauv yog lub npuam. Kuv mam li tuaj thaij ib zaug ntxiv hais tias thaum xov laj kab tag muaj meej lawm, thauj tus nyuj tuaj nres ntawm lub tshav kiag lawm, mam li los nrog yawg tham rub koob kiag rau nej saib na ib tso.